Temaşayê ma erjayê, gerayîş ma dewam keno. Ma îro ameyê dewê Rîzî. Rîzî bağlı Darê Hênî ya, yanî Çewlîgî. Rayê ê zî, ma serê Licê ra amey. Rayê zî gene zehmet bi, hanî kaş û xidar bi, zinar bi. Ma binê miletê ma tîya se kena, çi kar dawa? Ma pîya boyne. Ya xêr, merheba to rê. Çiman ser, sağ ol, teşekkür kena. Namê to bi xêr? Namê mi Reşat. Kek Reşat, merheba to rê. Çiman ser, sağ ol, şima xêr amê. Xêr mîyan de, ti se kên, çi kar kên, xêr, ti rayra çi gêrên tîya ya? Vallahi ez xo rê heywancılık dima gêrena, heywan gêna roşena. Yanî. O ay hukmatê ma îşte heywan kerdo ercan, îdare nêbeno. Memleketê ma şima vînenê, zor o, zehmet o, vor varena. Zimistanê ma zaf serdin yeno. O dewletê ma şima vînenê, heywanê ma kerdo ercan. Ay milletvekilî AK Partî heme kurmanc ê. Hotî çar hebî milletvekilî mi kurmanc ê, heme jî xayîn ê. Hebik memleketê xo de doğru dürüst xizmetêk nêvîneno. Şima vînenê, halê ma perîşan o yanî, şu anda ma zaf perîşan duruminde yanî. Deka çara yine tîyanê ser sibey? Ez dew bawer der yanî, Xodîga ser nere yanî. Xodîga ser nere yanî. Ez Xodîga ser nere yanî. Yanî ti sez ma tê rayra tî ame tîyanê? Ya ser sibê ra pê linga yanî, 3 saetî pê linga yanî, ne erebe, ne heb taksî, ne çîk çinî kutîya. Yanî ti yenê tîya sadece ticarî heywanan kena? Xo rê heywan gêna roşena yanî, o ya. Heywanî bî ercan. Yanî gorey her serre nîyo yanî? Ne, ne, heywan mesela hebê manga par 2 milyar bî, emser em ya hebê avîyan 200 kaxit. Yanî o qede ma perîşan durum de, yanî zaf zor o yanî. Yanî zehmet gez, xo îthal mîthal heywan amê, her gave ti en kar kenê, kar. Ma ê ser zaf kar kerdî. Eka jî heywanê ma mesela Medîne Eker, Tarım Bakanı ma, îşte o memleket, en xayîn memleket o yanî. Îşte îta der heywan ano dano eskeray, dano şirketa, dano fabrika, ay heywanê ma perê nêken yanî. Ay cira heywanê ma merd yanî, heywanê ma koto. Memleketê ma zor yanî, şima vînenê çi qeyde derbas benê yanî. Raşt a. Yanî kes tamamê semedê heywanan şima pê bikerî, biberî yanî. Xo rê heywan dima gêne, mesela ser heywan 10 kaxit, 20 kaxit, nisîb wise gêne, bera xo Diyarbekir roşeno, hîn peran xo de. Înşallah, yanî raşt bêro karê to, tu înşallah çî qezenc bikerî yanî. Hîç zehmet o ama. Înşallah, tabî, wellahî ma gêne xo rizqê xo dima gêne yanî. Ê baş kek, ez to nêgerî, belkî rayê to esto. Tamam. Tamam, hadi, xatirê to. Ey, şima rê qewet bo, sağ ol, teşekkür kena. Hey, sağ ol, qewet bo şima rê. Sağ ol. Apo, merheba to rê. Merheba, merheba. Şima senîn abi, baş î? Baş, Allah razî bo. Nameyê to bi xêr? Namê Mihemed. Apo Mihemed, şima se kenê ka, şima çi kar kenê tîya? Wella ma xo rê xewetîyenê, zimistan ma xo rê kolî anê, ma kenê sowa, ma verdin şenê ro. Yanî zimistan şima sadece kolî derbaz benê, şima senî hazirlix virazenê? Ma. Yanî zimistan mesela, yanî şima çi kar kenê ka? Çî-mî dan heywanî û ma xo rê verê sowa anê şenê ro. Ma soyê xo fînenê taw. Yanî ka gava wesar tu dî yeno genim aw danî. Gava amnan yeno zebze nan ro, genim çînenî. O şima ka payîz de se kenê tîya yanî? Payîz ma aka xo rê kolîya molîya hazirlixî zimistan vînenî. Şima qawirme morme nêkenî? Ma kenî, o ze biqedino keno, o ze nêqedino nêkeno. Çirî gere şima biqedinî, vî heywan bî ercan, heta şima roşên borî. La ma bor, ma bor, ma werî, ma nêwer, ma nêwerî. Ay Quran şima bor, şima bor raşt a. Xêrcê şima se kenî, yanî mesela tîya, yanî kaş xidar şima çi tîya, yanî ramên tîya? Ma zebzebe ramenê. Xêrcê zebze? Ma heywanî pawenî. Heywan gayîn yan? Gayîne jî esto, bizine jî esto. Ama tîya mesela tam cê bizinî yanî. Gayîn daha Wella cê gayîn nîyo asî yo, la bizine weş te pawîyenî. Nê, bizine daha rind o. Şima şinî Diyarbekir yenî yan? Ma şinî yenî. Yanî ti zimistan tîya manenî? Zimistan ez tîya manena. Eke co ma amê, rayê şima ame ok, yanî zor, zehmet, heme kaş xidar o, yanî raya gêrîyen nê, yanî wext boyra varena? Vor gava bivar gêrîyeno. Yanî zimistan tîya zî xidar o yanî? Xidar o. Ceyran şima zî ho, gava ma rey ra amê, dîrek mîrek ma nan nêro. Wella hunî ho, înşallah an hefte û berra. Yanî daha verco qet çinê bi, nê? Nê, car çinê yo. Car çinê bi. Telefon tîya çinê bi? Lê telefon încen, her ca înceno. Şima verg melg zî birno yanî nê? Ya, o ze bizê bi birnenê, o ze bizê çinî nêbirnenê. Gayner be, yanî verg nêbeno? Wella biwo baş o, ma nêbirnenê. Yanî şima semer dan ci, semer û cew, kepek. Kepek, vaş, arbûde, çuwe. Tîya xo ra apo vor zaf varena nê? O serr a, bağlı serr o. Serr o. Şima se kenî, şima şinî seyd meyd yanî? Wela seyd çinî, her serr zerec bî, emser êş qeley zimistan xidar o. Çi yanî, çinêk nê? Emser çinî. Çünkü mesela hani heş meş vanê tîya zaf î, çi yanî? Wela vanê estî la mi nêdî. Xoz mozî? Xoz estî. Xoz estî nê? Ana verco şima şîne seyd, şima ana xwu gume mume viraştine yanî? Gume ma viraştî la ma nêviraştî. Eka zema ez gume? Gume ma etî estî, ma yan tewer ma nêşinî ceytî. Yanî tu şinî gume garî ma nêşinî. Gava vore tîya bivar mesela, yanî raya girote şima se kenî yanî, çiko nêweşî meweşî şima virazîyo? Ela da wela ma manenê, ramê manena. Wesayet mesayet ma nêreseno. Quran tîya tena ezman eysen, çike nêseno. Ela o ya. Hêj cêrê aw ez esta, aw sarime. Wela aw ma. Ne. Sabî, Ap Mehmet, kê to awan bû. Xatirê to. Oxir û xêr şî selamet. Sağ bê, ma razî bû. Şima senîn, rind î? Baş, Allah razî bo. Şima se kenî, çay pojena? Çay adirî zî weş a. Se kenî şima, se kenî, wext senî derbaz beno? Wela wext vore nêvaro, wext weş o. Ga vore varo. Serd. Karê cinîyan sankî tîya daha tay zê bînayan ê? Wela karê cinîyan zaf zê mêrdan. Nê? Oxra her ca de en tûr zaf de, ma bik tîya hîç kaş xidar û êşinî. Zebze zaf o, amnanî kar mar zaf o. Şima zebze, yanî amnan zebze naro? E, ma fasulye naro. Pere kerd emser yanî? Normal o wele. Ne. Şima nan xo zî serî tîya de pocenî? Nê, ma tenûr de virazenî. Ma ser toqe de virazenî. Nan toqe xo ra nan tîya pocenî? E. Tenûrê ci est. Şima manga, manga xo ra ancenî? Ma manga ancenî, ma do şanî pê destan. Ama bi meşke şanî? E. Şima tantûr se kenî, peynîr virazenî? Ma ser ça adirî de virazenî tantûr. Serî ê de şima tantûr virazenî? E. Peynîr filan ama van tîya zaf çinîk o. Peynîr ma gos nêvirazenî. Nêvirazenî, nê? Mangê de di hîrê he. Peynîr endik zaf. Kalan malan ver ju bibeka kalan şima şin yanî kalan. Kalan çapê zaf. Wala. Hîç jîna her gave nêqedîyeno. Ana esto. Nê. Eke ne normal îş qedîyo yanî. Xo ra nê zimistan amo diye qedîyo yanî. Amnan xo ra îş zaf o la. Cê şima zî zaf weş o, ana boyê însan zî vejîyena tîya. Aw serdin a, hewa weş yanî. Amnan tîya zimistan şinî ya şima heme tîyayî? Wela aras ma hê etî sankî. E par etîya bî yanî. Şima zimistan sîya bî yanî? E, ma par zimistan jî etîya bî. Zimistan ama gerçi wext însan, îmkan însan bî daha rind. Hewa serdin o. Tîya vor var yanî, nê zaf vareno. Zaf vareno. 5, 6, 7 metre vor vareno. Ser ban de hema mardum esta yanî? Esta. Mardum çarnê nê? E. Vorê şima nêken pa, vana abê ken pa, nişte ken pa. E, mêrde ken pa. Ya bira, sax bê, kê to awan bû. Ay tor qewet bû. Xatirê şima. Oxir û çima ser xêr selamet. Apo, merheba to rê. Merheba, çiman ser. Ser û çim weş bi. Namê to bi xêr? Namê mi Behrî yo. Kekê Behrî. Şima ka tîya se kenî? Ma amê tîya dewê Rîzî, ma navê dengê zî bêbî, ma va hele şima se kenî, çi kar de? Welay dewa şima rê sena, şima vînenî yanî dewe ha çi durum de yanî eka de halê hazir binê normal e yanî. Verî cî daha wişke bîye. Ma amê dew wexto ku verî cî ma hema nêşîbî, ma goç nêkerdibi. Dew daha şêne bîye, daha zî dar û xeş tede bibi, daha zî hêşînlayîya ba zafê bîye. Wexto ku ma şî 7-8 serrî bîye xirabî, ma badî kî 9-10 serran ma amê, Çîk nêmendibi, yanî dew pêr bîyebî wişke, yanî çolêkê alay bi. Uca ra eka newe ra heyna milet dest kerdo pê, horê şax nono ro, dar no ro, pirê yeşillik koto ci. Êdî êdî o kîyez virazîyenê, yanî kîyez virazîyenê. Tabî kîyez hê nat weta virazîyê. Têkini viraştî, têkini hema zafini nêviraştî. Eke gava ma amê tîya, tekê hevala, mesela zaf qalê tîya darê gozan kerdene, yanî mesela zaf gozîne zaf bî verco. Vercî belê zaf zafî bî, yanî bêhesab bî, yanî mesela bi tonan bî, yanî tay nêbî. Her Şima wext şima rotine peran qezenc kerdene yanî? Wulay o wext de pere nêkerdê. Yanî qeydo ku ze eka durumo goz pere kenî, o zeman de ê gozan pere bikerdê, ma rê çîk lazim nêbi. Serre, yanî serre 12 aşmî geçimê ma bîne. Raşt e. Gava şima şî, şima mesela 8 serrî, 10 serrî şima nîyamê dewe, şima zerê şehre de şima se kerên? Wext şima senî bi, eka senîn o? Wextî gava şima hema nêşîbi senî bi yanî? Teşkên senî biyardî ser ziman ma rê? Wela wexto ku ma nêşî, o wext de binê daha durum, cade binê nîyamêne, ma binê zehmet dîne, eka zî zehmet o. Eka ma vajê cade eka di aşmî amnanî yeno, kot zimistanî, cade çinî yo. Etya nêweş verî cî wexto ku ma etya bî dew şêne bî, nêweş kotê ma etya ra nên daran ser ma berdê quçe. Têkini hetan quçe şima berdine yanî? Hetan quçe ma berdê. Têkini serê darana zî heta can danî ma gêrî ardên. Raşt a. Eka zî de ke, yanî hîrê aşmî, çar aşmî zimiston, amnonî cade yeno. O zî eke hiçê vore kote kapatmış beno. Yanî kîyê ke têmonenê, Allah ci rê yardımcı bo. Yanî, amîn. Heme yardımcı emîn. Gava şima goş kerd, şima şî zerrê şehir de, şima a wext senî, yanî sıkıntı çi virazîya? Yanî însanê ku dewe de mesela bi pîl, bi xwu bişinasno, yanî bimusu dar ber ma ana vaje, bimusu şînayî, û gava şêr zerrê şehirî, tu de hîçî ana ze ku çiku însan bi xerîb, yanî çiku bi wana baskî tifaqê şikîye yanî. Çiku enî şima ra virazîya yanî? Belê, eynî ana bî. Ma wexto şî şeher, etira ma şî xwu ra dew vêşê, eşê meşê ma bon vêşê, eşê meşê ma tede vêşe, ma şî ma uca. Ma zaf yanî zor durum de mendî. Ma têkene yanî heta gelêk ma zor û zehmetî dî. Feqet şexsen ez görüşê xwu vana. Wexto ku ez şew kotêne ra, ez şew etya bîne, ez roj uca bîne. Raşt e, yanî tekî însan ez gava vat dene yanî, mesela îxtîyarê ma, mesela dê xwu, mesela gava dê mi ge ge tu rê bi îxtîyar bîne, yanî bermîne vatene, çi ma kot mîyan zerrê betonan yanî, ma bî xerîb tîya. Raşt e, eynî ana bîye. Wellahî ma, yanî ma rê zaf zor amêne wexto ma kotî şehran. Û neyse ma uca yanî ma zor û zehmetî gelêke ante. Feqîrî ma ante. Hîna ma ke tegre gêrê ama amê etya. Nat wete însanî xwu rê bax baxçe no ro, eka ma vajî ma zebze ramenî, o zî pere nêkeno. Yanî zebze zî hînî, mesela hetan aşmekî filan pere ken, badê hînî? Ba aşmekî tam normal, ma ete ramenî, ezêt vînenî, ma kenenî, ma ramenî, ma kenenî, ma çînenî, ma ken çuwalan, ma derzenî, ma şirawenî hal. Komsyoncî û qapancî û nêza. Hemene xwu ra ewk ber ser. De çîk mend ma rê şirawenî, nêmend, nêmend. Raşt e. Yanî eka bi raştî mesela însan ticaret ku pîl nêkero, hanî bi serê fekî ma vanê. Mesela fekî tu ana erd pîl nêramî, yanî pere hîç zehmet o. Ama çi hîç fesû belkî însan hîç xwu bixapên, wext xwu derbaz biker, pey hewî xwu biyar. Yanî semê dayê. Yanî yo mesela ma vajî ya ma hanî ramenî ma vanî ma pê zengîn be. Yanî o çî ney xwu ra nêbeno ku zengîn o erd û arazî bo. Aslında musayîş mesela dewij çi, dewij mesela ana nan ro weno yanî nişken bigêro zî. Yanî semedê ku ma amê ete bî zengîn nê. Yanî ku ete hin bêwayîr mendo ma zî amê ma ete pa uğraşmîş benê yanî ma fasulya ramenê, roşenê, ma rê ya milyarêk, 2 milyar pere maneno ya nêmaneno. O zî xwu ra semê ticaret nîyo. Semê însan musa eka dewij mesela ana çû newe virazeno yanî çû hazir nêgeno. Ti zanî yanî çiku o xwu her çî şert û ber xwu o ken hazir xwu rê. Semê dayê yanî cêkê de musayîş aslında yanî. Yanî şima eka genim elma qey şima ramito yanî. Wela genim de arazî zaf çinî yo. Ma hanî deh parçeyê ma yo cor verî camî de ma ramitê. Enî deh parçeyî hey ma vanî belkî dinya bo wesar ma îne heyne bike zebze. Yanî ma pa uğraşmîş bibe. Eka mesela yanî wesar him zimistan him binizî. Ho ma gerişî eke gere him vor burz barne. Şima se ken eka zimistan yanî şima çi hazirlî vînen yanî? Wela ma etya rewî ra ma etya nêvindenê ku de. Ê ku zî etya vindenê, ma vaj zehmetî vînenê yanî, gelek zehmetî vînenê. Cade nîno mesela, eka de mesela erzaq merzaq xo, her çî xo temîn kenê. Heta dorî serî nîsanî, heta vor. Heta zimistan yanî her çî xo temîn kenê. Her çî xo temîn kenê. Yanî hen nêw çîk ci nêreseno. Eke mesela dewijî şinî velg megnêt, yanî velg hema zî birnenê? Ay ke mesela heywanîne bibo, ay bizneyîne bibo, velg birnenê. Zê verî jî nêbirnenê, mesela eka yem û sim cew anê, velg zî tay birnenê yanî. Yo verî tu mesela, yanî hem wext belkî tu heme şine serî velgan, îşte bi qantiran veya bi heran, wext qorme tu her ca ra boy amêne, eka ti van qey ana çiko ana tu digo, ti, yanî çiko tera hes bike, ti tera girot ana o ku, hîç xemgîn ana. Tabî, mesela eka ma vaj ana dew vercî 34 xane etya dewe de yerleştirmiş bîna, zimistanî, amnanî, dewamî dew fûl bîye. Eka de mesela panc şeş kê manenê. Ez bi xo şexsen yanî ez qayîl nîya şî şeher zî. Ez mecbur şina. Çîk çinî ma pa uğraşmış bo, heywan cîlix ma nêşkenî bike, ma hîn bî yaşlî. Bir de têna mesela yanî ma şinê dewan tay gêrê heme ca yanî mesela yanî îxtîyarê ma têna menî. Ê xort mort ma zî encax yanî şino yenî yanî tîya nêvindenî. Aslında jo mesela xortî ve genc veyahut ma ê bînî şenik menik verî şima de bi şima wazên tîya binê, nêwazên şêr dewe, şeher yanî. Yanî ê ma eka yanî cîranê ma ete deyîrî kî yê ci bimendêne ma nêşînî ma ke tîya vindere. Feqet ê jor nêvindeno, ma tenya zî to dî, ne hewîyê merdim yena, ne men nêşkeno vindero. Însan bi însan şewirîyen yanî. Enî dew, enî tu vato bi zerre yen tewer tanî yenî banan pêro vengî yena boyê xirawî tira yena. Yanî aslında yanî wext îmkanî însan mi mesela yanî şima nêşinê zerrê şehrî? Wela îmkanê ma bibên ma nêşinê yanî. Dew ma vajî yanî çin nêbi yanî. Yanî şima în dar mar heme enî newe nêrûnê heme şima? Ey wela enê ke ze to ra eysenî, enê darê verînî ma enê ke bo en to ra eysenî, enê bînî ma pêro newe nêro. Eka ma gêrê a ma nêro yanî. Ê ku dewij eka yenî mesela, yanî henî kêm ya zî vanê viraz çiqasîn daha ben şin tîya? Tabî, tabî, vera serre serre dir binê zêde beno. Eka ma amê serrê ewilî wexto ku vernîyê dewcan vera de ya, ze heywanê ku ti vera dî serê sole, her kesî xo eştêne, pê lingan, pê çî amêne. Eka vera vera yawaş hînî çî însanî zî binê bî kemî yanî. Yanî amnanî dew zaf bena qerebalix, heta 500 nifûs reseno pê. Tîya 500 nifûs. Çem esto, yanî şinê, yanî pîknîk şinê, yanî zê başka cayan şinê pîknîk, yanî çem esto. Şima sey şima masan, masan qefelnê çim de yanî? Wellahî masan zî ma qefelnenê. Masê van tekî vanê jeneratör meneratör erzên tîya qir masan ardo. Eno çewrê ma de, yanî ma nêverdenê jo jeneratör berzo, ma bivînê se. Aslan cêrana erzenî vanê, eno sot yanî ma zî şinawenî. Yanî bêhelaqî çünkü yanî mase tenê maneno çiku. Ay ma de çu ney çinî yo, ma pê tiroviro şinê ma. Çiqa lazim însan xo rê endê ke. Endê qasî werê xo ra ma anî wenî. Şima ma nêroşenî. Nênê xo ra rotî raşt a. Şima yanî şinî, awî şima zî tîya awî, awî ya, dew awî ya yanî? Dew awî ya, yanî yeterlî awî ya. Yanî şima çem mem awê ê xerc nêkenî yanî semedê ku erd merdan aw zî bidê awê şima zî esta yanî? Kanîyan a, kanîyan a. Ê kanîyan. Kanîyan esta, ha? Ê çeşme yanî. Bi xêr tu şîr Diyarbekir yanî? Wellahî ereba bî belkî ez êro şî, siba şî yanî. Ha. Raşt ma to, raşt amê ma to qefelna tîya. Baş be wellahî ez memnun bîya. Sağ bî, sağ bî. Ma zî, ma kêfxweş ma pê şa bî yanî bi raştî. Berxwedar bi kê to wan bû. Ma zî zaf memnun bî. Sağ bî. Heta amê ma zî memnun bî. Sar û çiman ser. Sağ bî, sar û çiman ser, xatirê to. Oxirê xêrî, selamet. Sağ bî. Temaşayê ma serê ekranî, temaşayê ma yê Tanî Adirî, ma gereyîşê ma yê Rîz qedîya. Xo ra yanî zimistan amo, çend tay îxtîyarê ma teyna mendî uca. Uca xeberdayîş gere şima qedîya, ma eka hamey mezreyê Prans, ma bonê miletê ma se kena, çi kar kena, ma pîya bivîne. Bira, merheba to rê. Merheba, serê şima, çi şima xeyr amê. Xeyr mîyan de, namê to bi xêr? Şemsedîn. Bira Şemsedîn, şima se kên, çi kar kên tîya ke şima ma? Wele ma se kên, ma yanî dew, ma heywancılık kenî, o heywancılık zî pere nêkeno. Emser xuran bîyo, zaf bîyo erjan zî. Yanî tonê simerî bîya vaya zî heywanî, heywan dan 400 milyon, to simer gen 920 milyon. Yanî o qeyde yanî, yanî ma se ke ma şaş bî. Xêr jî heywancî ma çi kar kên yanî? Wele ez jê ra heywancî çîke çinî, ma xo rê zebze mebze ana ekmiş kên, wek mi çîke gelir çîke çinî. Yanî xuran tîya dew ez belî emek kaş xidar yanî ana erazî kêse çinî ka genim şima se kên genim? Genim ama erjê di teneke, hîrî teneke ramene erd ma qijî. Se ku yanî şima roj xo derbaz bikerî. Yanî roj xo derbaz ma yê zerrê dewe de yanî ano ma geçmiş kên yanî. Ho tîya ma ze ho şixul ez esta, ceyran wêran şima anje, ney? Ceyran ma newe yeno. Hetan tîya, hetan eka ceyran çinê bi, nê tîya? Nê, heta eka çinî bi, çendik çend serr çinî bîyo. Şima verco se kerdin yanî ceyran çinê mesela, yanî wext şima sên derbaz? Ma gaz kullanmış kenî. A, qanzaxî. E, ma gaza kullanmış kenî. Yanî çila bi yanî? Çila bi, e. Çila bi ma kullanmış kerdin. Yanî ajan şima senî goşdarî kerdine? Wele ma radyo ardêne, ma pîl eştên ci ma goşdarî kenî. Wek min çare çin. Heta eka şima ana kên, nê ha? Ama ma ana dewam kenî yanî. Hetan ceyran de bir ma televîzyona ma beşk bikse ma artık haberleran sêr bike. Neyse xo ra. Eke ma ona bek mana van jo bek înan zey kenî. Yanî zerrî koy de. Yanî eyn doğru ya. Xo ra ege înan bikerd, ena nîyamê sarê ma. Nê? Yanî heme gayno yan dewarê şima? Gayno esto, bizne esto. Yanî ay. Şima şinî velg melg zî heme? Ma velg pê paşt anî, ma yawana birnên, ma pê paşt anî. Pê, yanî bi heywana şima nişkên biyar, bi qantire? Nê, nê, rayê ma, wek ma koy ma asî, yanî heywana nêşina. Ez da kaş xidar, yanî co raşte çinî. Nê, kaş xidar yanî, endeke wek çinî. Tamam kê, berxudar bî, kê to awan bû, xatirê to. Şima xeyr amê, sarê çiman ser. Hadi xatir to, sağ bî. Sağ bî. Selamun aleyküm. Qewet bû. Sağ ol. Xeyr amê. Xeyr, merhaba. Abo, merhaba to rê. Merhaba, merhaba. Çiman ser. Xeyr şima, se kên şima tîya? Wele ma van ma ceyran bere. Ceyran. He. Ceyran şi hetan ke şima nîyar, sen tîya ra pê meyarî. Ele nîyar, ma ker nêker nîyar hetan ke ma se ke. Tarî tî weş nêbîya? Tarî weş, weş bî tarî, ma tarî de bî, ma pê lamba çilan îdare kerd. Yarî kena xeyrlî olur ceyran şima rê. Allah razî bo, hurmet kena. Şima zî ena dewre nê? E, ma ena dewre. Piranz ra yanî. E, Piranz ra. Şima se kên, pîro, namê to bi xêr, ma namê to nêpersa? Abdullah. Apo Abdullah. Şima se kên çi? Wext şima sên derbaz ben, şima se kên tîya? Wele wext ma se ke, ma heywan meywan ra uğraşmış ben. Zebze mebze ma uğraşmış. Yanî dewijan bînan se kên şima zî kar? Ma zî ana kenî, ele ma se kên. Ama êro ti van ke rojê ke ana ayrî yo, hanî ceyran meyran zî yanî, hiç şînayî esta. Binêk neşê ma yerdo ya. Keyf şima zî ca do. E, ma van ceyran yeno ma. Xelesîyenê yanî. Seke şima heywan filan kên weye nê? E, ma kên weye, heywan esto. Şima zimistan tîya benî ya? E, ma tîya benî. Zimistan tîya yî? E, zimistan tîya yî. Zimistan gava vor mor bira tîya zehf zehmet nême şima rê? Wellahî vora endêk ete nêvarêne, par zehf vara. Par her ca, yanî xezeb ti van xê. E, par zehf vara, em Allah bizan de, seyne bena encax Allah bizan. Şima bi çend serrî şima ame tîya? Ma 2003 de fetelîyê dewan, ze dew bî xirawê ya. 92 de bî xirawê, 2003 de ma êna amê. Şima seke vercû ra heta ke çike degiş bi zerrê dewan de yanî şima rê? Êla vercû zaten zehf zor bî. Nê raye bî, nê çik bî. En raye zî ma xo rê ame, ma pê peran xo vet. Dewlete nêvet ma rê. Dewlet nêvet. Vetene nika tam vete yanî. Nêvet, ma xo rê pê peran xo vet. Yanî kar emelê dewijan qet degîş nêben yanî. Ser zî derbaz bib eynî. Eynî yanî çik gelişme fazla çinîk. O heywan meywan uğraşmış yanî heywan nê bu zaten çik çinî yanî. Kek Evda, şima, gava şima zerê Diyarbekir de şima o wext se kerdin, wext şima senî derbaz bîn yanî, zehmetî senî bi? Zehmetî ile qismek milete heq ceyranî, aw, elektrik nişke yardım yatırmış bikerî remê amê. Qismeke muşay gine bi xo rê îdare kerd. Xewetêne hemaltî, emeletî kerd û pê îdare kerd. Ande ku îdare geste ver nêmerdêne. Aynen işte. Ama senî kesî ame orte ya, însan yen deyox yanî, însan tera zî fek tera nişken vera bido. Tabii. Axê însana yanî. Axê însana, boy ma, kalk ma, îne pêro eta derbas kerd. Mecbur ma se. Însan xo ra, însan şîrin yanî, nişken fek tera vera bido. Vatan yanî, vatan şîrin o. Apo, merheba to rê. Merheba, çimanê mi ser. Ser û çim weş bî. Namê to bi xêr? Namê mi Salih. Kekê Salih, ser û çiman mi ser. Ma amê tiya, dewê şima zî zehf weş, ma va ma bigêre, şima sekên, çi kar kenî, ma to dî. Wext şima sên derbaz, sekên? Ser û çiman ser amê. Allah şima razî bo. Allah kemanî nêdo. Sağ ol. Allah daha qewm zehf kero. Sağ ol, ma amîn. Sekên, ti çi kar kenî? Hînî kar to ra yeno yanî? Kar mi nîno wele, kar mi ra nîno. Ez a betal geyrena. Yanî ti kêf xo kenî? Tiya ra yena ke nefesim gêrîyeno, ez nişkena. E, tabî îxtîyarî zehmet o. E, wele ana o. Ama wextî ti tiya, verco tiya bi, o yen to vîr yanî, semedê goyê ti tiya bi, nê? E, wele kok ra ma etiya bî. Kok ra tiya bî. Boyê ma etiya bi, deyê ma etiya bî. To verco to se kerdin tiya, şima aka ti nişkên kar bike, to se verco tiya çi kar kerdin tiya? Ma vercoyî. Ma cite kerdêne, ma paleyî kerdêne, ma velg birneyne, ma derzî ardêne, la ma tera vindertêne. Xora hal zor bi yanî, hal dewijan o bi. E, wele. Dewar wey kerdêne. E, ma dewar kerdêne wey. O elektrîk şî, ceyran şima zî yanî, çim şima roşn bo. Kam yeno? Ceyran, ma şima ceyran şima zan, xeyrlî oxlî bo. Wellahî hay kotî ci de, hêvî Allah. E, to oz dî evana, hîn çim însan akerde nêşino. Înşallah ak bêro. Înşallah. Xêrcê şima Diyarbekir de şin Diyarbekir ya şima zimistan sîya benî? Ma wele têkey Diyarbekir de, têkey Îstanbul de, têkey Îzmîr de, her co welatêk de. Zê varkan me pêr, ok bî. Evaj pêr hê etya, hîrî çar kî hê etya. Ti tiya manê, manê nîya zimistan? Wele ez a etya. Î mi birê tutmê Îstanbul de. Îstanbul ro mi nîno. Îstanbul ro. Ez hema zî nêweşî, ez ser zimistan de ameya. Hema zî nêweşî Îstanbul ya mi dir. Mi ra nêvejîyeno. Însanek bimuso en dar ber, en ko, en hawa, Îstanbul de hîç însan zehmet yanî. Halê en hewey başqo birê. Başqo. Raşt a. Gava vore bivaro şima tiya zehmet nêbe, şima şayîş amayîş senîn şima se kenî? Wellahî bira mi hema vore nêdîya. Ez hema en ser en zimistan de amîya vore çinê bîya. Eke mi qal kên van par zaf vore vara, semê day mesela şima gava însan tiya bo. Wellahî mi nêdîya, par tiya nêbîya. O eka de hêvî Allah de, yan ku bivaro, yan ku nêvaro. Raşt, aynen öyle. Tamam apo. Kê to awan bo. Hadi xatirê to. Çimanê mi ser, sağ ol, çim weş bî. Keko, merheba to rê. Merheba, çiman ser. Şima xêr amê. Xêr mîyan de bî. Qewet bi to rê. Allah to razî bo. Se kenê şima, çi kar kenê? Wela ma hê en to reysen, ma hê heywanê uğraşmış benî, ma heywan xo kenî zere, ma vînenî. Hên wext zaman roj şîyo awan? Roj şîyo awan, hên wextê heywanî ma hên kenî zere, ma hên vînenî. Şima hema ancenî zî, şitî de ancenî zî? Ma şitîne ancenî, ma şitîne wenî hema. Ez o. Xêr jî en wext dewar sen yanî? Xêr jî dewarê, wela ma wek bîn îşî ma çin o, eno dewar ma benî anî, î zî pere nêkenî emser. Emser bîyo erjan, zaf bîyo erjan. Ya wela zaf bîyo erjan, destê ma zî po nîn ma biroşê. Ma 9-10 milyar ci rê yem girewt û ma zî kenî wê. Aslında simer daha bî vay zê heywanî yanî. Ya wela simer bîyo vay zê heywanî. Eke 10 hew heywanî ma bî, ma 10 hewne biroşê, ma zor pê 10 hewne wek. Aynen raşt a. Alef zaf bîyo vay. Alef xuran tîya zî, yanî însan nişken o qîm zî tîya. Qîm nêkeno eke bîyo. Xêr jî heywantî şima yanî tîya zerbe. Heywantî wela îşî kî ma çin o. Qoya zebze ma xo rê nan ro qey werê xo. Şima eneke heywan şima esto, heta şima zimistan zî tîya bên ya? E, ma zimistanî zî etî. Emser ceyranê ma zî yeno. O xeyrlî bo, pîroz bo şima rê. He, Allah şima roşn bî. He. O şîyo se serre bawyanê ma, kalanê ma, ma rayê xo zî pê îmkanê xo viraşto. O ceyranê ma ho dewlet emser ano. Raya zî şima viraşt xo rê? He, ma raya ma xo rê viraşto. Raya xo ma 70 milyar no en rayî ser ma xo rê pê îmkanê xo. Merheba abla to rê. Merheba. Şima se kenî, çi kar kenî? Wela ma çi kar kenî? Ev îşî. Xêr jî ev îşî yanî şima çi kar kenî tîya? Ma kolyan, ma biran, ma nan pojenî, ma çi kenî, ma heywan beslemiş kenî, ma Kolya zaman şima anî ya? Wela ma anî. Yanî mêrde nîyanî kolya? Mêrde zî anî, ma pîya anî wela. Şima pîya kolyan anî? He wela. Meşke ez xo ra hema meşke verca yanî çermî, meşke verca, ceyran çinî, çike tupe çinî, çike çinî. Mecbur ma kolyan yemek virazenî, ma dan îşçîya, ma wenî ma. Mecbur her çî. Xêr jê, ya şima xo ra peynîr filan virazenî yanî? Wela peynîr bibu ma virazenî yanî. Ama tîya daha zaf tantûr yanî anda virazenî. Ma tantûr virazenî, evet. Rûn zî. Virazenî, tantûr virazenî. Ma do qalin virazenî, pê nan wenî. O kadar. O bostan mostan şima zî? Bostan zî wela ma nan rû, çi vejî. Şima ke hema Hema zî bîber ma esto, balcanî zî pêda benî, yalnız firing ma çin, ma firing. Firing hîn wextê hîn şî yanî qedî. Emser firing ma çinî zaten. Emser firing hîn şî da pira vana qey. Emser ma Diyarbekir an hep. Sek heywan de heme tonyen tera ya? Heywan heme tonyen tera yanî antişîne. He, yo heme astorin emser. Heme astorin ya? He. Da 20 hewe este çinî. He, xeyr ser bu. Seke avî şima, avî şima esta? Avî şima? Ma çinî. Avî şima seyîn potanşan dere şakenî? Pê destan. Zerê kî de kenî ne? Ela axa biramez. Şima potan o sekin seyîn şonî yanî? Destan. Pê nê nê şima? Ha, wela ti şêr banê ma ti qerifîyen. Hot legên han têver. Şima aw cor an nê? Aw nîna ha, o co dere de raya yeno. He. Ceyran han kurmîş kerd. Uca ra hîç ki yena ma 20 kî 70 nîkena. Şima qîm nêkenî yanî? Ha, wela 70 nîkena. Laser amê, az laz berda. Laser, şima zimistan zona tîya manenî? E, wela ma zimistan tîya manenî. Serd nêben zaf şima yanî? Kolî ma estî, belaş ma xo rê. Çatî şima viraşta xo rê yanî? He, wela çatî ma viraşta. Tamam, kê to awan bu. Xatirê to. Oxir bu, sarê çiman ser. Sağ ol. Sağ ol. Temaşayê ma yê erjiyayê, bernameyê ma yê Tanî Adirî, ma îro amê peynîyê. Ma pîya geyrê, pîya dî, ma şî Rîz, Rîz ra amê ma tîya Prans. Ma pîya co newe geyrên, co newe şinasnenî, miletê xo newe şinasnenî. Hetano ku bernameyê ma bîn, ma pîya bî, bimanê weşî de, xatirê şima.